Va ora in onda Casa Stipancich. E cos'è sta roba? Bon, va ben, ciò. Basta che cominci. Ma no xe finì ancora. E alora? Eccoci allora, Brian, come c'è? Hai fame? Vuoi sbecolare qualcosa? Se vuoi, prima ho fatto le patate in tecia. Vuoi cercarle? Sono buone, sai? Se no, Marisa, speta, lascia stare, che fra un poco pranziamo, dai. Sì. No volesi che Brian se incugna. Bon, allora aspettiamo ancora uno sbicchio e poi facciamo un rebecchino. Eco. Ti piacciono le lucaniche, Brian? Sono quelle di Cragno, sai? Ok. Con un poco di cren sono veramente buone, eh? Sai, sì. Bon, alora, Marisa, meti i pironi e i corteli in tavola che io intanto vado a netarmi le mani. Sì, sì, adesso faccio tutto. Cavo via questa mastella dalla tavola? Ti occore? Sì, sì, cavala pure, rivo subito. Za finì? Come? Ma mi volevo andar avanti, scusa. Ah, xe bona. Ciò, mi no capiso sta roba.